6210. Zanvie la, 500 roupi finn vote dan bidze. Nou vinn 6710. E la, mo bizin dir, mo bizin salie le Premie Minis, Pravind Jugnauth. Yer, parey komie dimoun finn gagn lokazion et prezan dan SPICC parmi zot, me mo espere, mo pena okenn dout ki parmi zot, zot inn prezan laba, zot inn viv sa moman istorik la. Kone yer, ler Premie Minis finn anonse ki pansion ziska 2024, li pou vinn 13500 roupi. Li pa sies blafe, li pe dir laverite. Parski li'nn kalkile. So lekip dan finans, so bann exper dan finans finn kalkile avan li vinn avek enn sif parey. Li dir ou, 2020 a 2024, pansion diran so manda ki li pou gagne, dousman, dousman, li pou ogmante ziska 2024, li pou vinn 13500.